おー、切ろう、切ろう。女から電話来た。カロ、モーニング。エオどうす。あいつ、あいつ、djavo nešto smjera, stojke pali ko karera. Ona kaže bye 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 bye, neka pričala je da sam seljak, sada želi da je šetam laže. Čujem da mi danima iskreno planira, tera me da idem svaki dan u džim. Ma neću da se bamiram, neću pred drugarima, nema ništa fit, samo vodka i džim. Aj lili, gili gili gili, gili gili gili, ove noći eksiram ko besan. Gili, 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 žena zove, pita, jesam trezan. Gili, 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 ajde zove taksi, ja za sebe ne znam, ne znam. Što je, aj, aj, aj. Kad čuje da je strike prva cena, ma bila bi mi žena. Bože što je, celu noć je lomila, ujutru govorila kako smo ekstra, bio bi nam lep sin. Volirala i glumila, znam što je naumila, ona hoće samo karticu i pin. Aj lili, gili gili gili, gili gili gili, ove noći eksiram ko besan. Gili gili gili, gili gili gili, vidim duplo pijem brzo mešam. Sam trezan, gili, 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 ajde zove taksi, ja za sebe ne znam, ne znam. Des? Šta je ovo? Šta je ovo? Kako da se smirim? Kako da se smirim? Meditacija, Stojane, meditacija.